Mwanjumu ligereria umurai bw'ikiombe kia abawakiri abagusi b'emyaka meke ekio kimanyikate buna Gusii Young Lawyers Association kura Senzamia Westlands imyomo cho Nairobi nigabolire abagusi bonsi okurori bagagochia ase ondi bwenzi oli orengete koligia ekerugo kyobo president imense ya Kenya Victor Ombongi boigo nigabolire abagusi bonsi kwelikia buna bagichikura na boigo kubwatirana na gusirana chinga kichionsi igoro y'umujadaro gendrete igoro y'obugambi bw'ensi yaitu ya Kenya. Abana ba Gusii babere mbeso beti kuboli oborai bw'ensi. Omosike former Chief Justice Maraga, the former President of the Supreme Court, na Fred Matiang'i, former Interior Minister, na endenero lengebuna ne captain ya all ministers ensi ya serikali ya Omosike Uhuru Kenyatta. Abana bonse basogete babere na abana baitu kuri Gusii na inde basikire mono ase Kenya yonse boetere gasi bakorete ngia asomoki na obo maene ekagera bakaigwa maskani Kenya ngima ono kuba esokiri kuboli obo president osebata ebire namba bwate ebirengera libyo koligyo boraibwe ense ya Kenya ntwaro chegasi bakorete ase serikali y'Omweshimiwa Uhuru Kenyatta igo ntobuno ndamaguru engoboli abantu baminto ba Gusii bonsi ase babeta ntobuna ondamaguru baya gulibaga andaso barai toke gosoma mukutano gose ase bacha ase Gusii baya gulibaga na inde toboro ky'ubwanchani ntobase kubogerera gose gukora kindi kiragera maskani ali bayire n'abakenya bandake bagulibaga baoni agenda yabo chinga kijigoika na botoko babeka aseratiri torrena asaba babere ngo itabiru mono Kenya yonse aye wege